thluachuah rosung Khrihfabu Bawipa nih Pu Lian Peng le Pi Lili Biaktin Eng sinin a kan pek ṭhan. Pathian sinah lawmhnak bia kan chimpiak lai. Nu le pa nih kan fanu Christine Van Siang Par hmailei te ah rak chuahpi ding kha kan van in sawm hna. Sorry, amin kai palh. Catherine Van Siang Par te seh. Pathian bia ka van rel lai. Jesuh sinah khan a kut in rak tawng hna seh tiah ngakchia tete kha an ratpi hna. Sihmanhsehlaw a zultu hna nih khan cu hna cu an rak sik hna. Cucu Jesuh nih a hmuh tikah a thin a hung i a zultu hna cu, "Ngakchia cu ka sinah ratter ko hna u. Pathian pennak cu hi bantuk mi hna ta hi a si caah annih cu kham hna hlah u. Mah hihi philh hlah u, Pathian pennak kha ngakchia nih an cohlan bantukin a cohlang lomi cu ahohmanh Pathian pennak chungah cun an lut lai lo," tiah a ti. Cun ngakchia cu a pom hna i an cungah a kut a chuan i thluachuahnak a pek hna. Cun ngakchia cu a pom hna i an cungah a kut a chuan i thluachuahnak a pek hna. Pathian sinah thla cam hna u sih. Kan Pa kan Pathian a kan dawtu, kan phu kan tawk lo thluachuah laksawng tampi na kan pekmi lakah a sung bikmi rosung thluachuah fanu fapa na kan pekmi Bawipa kan hmuh tikah na sinah lawmh lo in kan um kho lo, na min kan in thangṭhat. Nihin zong a thar in Bawipa kan Pathian Catherine nangmah nih rosung na kan pek ṭhanmi kan hmuh tikah na sinah kan i lawm tuk. Hi fanu te hi Bawipa a nu le a pa hringtu nih na hmaika ah an rak chuahpi. Kan Bawipa Jesuh Khrih vawlei cungah a rak tlon len lio ah nu le pa tampi nih fanu fapa hna kha thluachuah pe hna seh tiah a sinah an ratpi i zultu nih an thlauh tikah kan Bawipa Jesuh Khrih nih, "Thlauh hna hlah u," tiah zultu a ti hna lawng si loin ngakchia tete kha a pom hna i an lu cungah a kut a chuan i thluachuah a pek hna. Cu ve bantukin Bawipa hringtu nu le pa hna nih hin nangmah sinin kan hmuhmi rosung hna hi thluachuah pe hna sehlaw, na duh ningin ṭhang hna sehlaw, na sunparnak langhtertu si hna seh ti hi kan duh bikmi a si i Bawipa hringtu nu le pa hna nih nangmah thangṭhatnak biakinn te ah kan rak chuahpi hna i na hmaika le Khrihfabu hmaika ah Bawipa thluachuah kan halpiaknak hna a chan hi a si. Nihin zongah hi Catherine Van Siang Par hi Bawipa kan Pathian nu le pa sinin kan hmuhmi rosung a si i na hmaika ah kan rak chuahpi ṭhanmi hi nangmah nih thluachuah na pek ding kan duh ruangah a si. Kan Pathian taksa damnak, vawlei fimnak, van fimnak pe law hi fanu te hi Bawipa kan Pathian nu le pa, u le nau, Khrihfabu miphun caah bochan awk a tlakmi a si lawng si loin nangmah na sunparnak a langhtertu, na min thanhtertu fanu a si khawh nakhnga ca dingah thluachuahnak kan pek piak law a nunnak hi a kilvengtu, a neitu nangmah si ko tiah a caah thla kan cam i na kut chungah kan in chanh. A naihniam bikin a zohkhentu nu le pa le a u le Bawipa blessing siseh kan Pathian a u le hna hre hre zong a si ah Beli zong a si ah Bela zong a si ah nang nih thluachuah pe hna law an unau rual te hin Bawipa ana an nau caah nu le pa zong nih an fale caah nangmah biatak lei ah kar an hlan khawh nakhnga nunzia in a cawnpiaktu, hmur laka in a cawnpiak thiamtu, a zohkhenh thiamtu an si khawh nakhnga ca ding zongah an nupa farual thluachuah pe ko hna tiah an caah na sinah thla kan campiak hna. Catherine Van Siang Par a nunnak na kut chungah chan in Khamhtu Jesuh min bochan in lawmhnak chimin thla kan cam kan Pathian. Amen.